sotri choro indeng presi mahang ketika di katalun ponje pan troknet kepan cisik cedang pontanglo lason sipini ni pai kre hini mati yong ceklo non ke bangji ni pai kre ke thomani karbiarong ke thenai pokajam town pen kache koinot sotri choro indeng presi ke chok mahang ketika di katalun ponje pan piniar ni an pan troknet kepan kirikam atum pen cisik cedang pon bomlo mate cisik cedang pon tanglo pina pada profile troksi pen ke jaimek cedeng pon pu pusip diri kama mai pu sarlong teron tunbang bhai tim ke tumpen nang pacini dun apang si nilihin pen alitum NE Hills Today lepen ke News 24 Karbiang Long tabang so news channel pen alitum nang humri dopot alitum panilihin pen kardom pa jiro kardom lepen ke laso channel hini kilang news channel laso news channel hini kilang arat ang sedame nilihin pen aku kardom pelo kardom lalu pini nilitum bangke nonang ke leji mate pindak pamalo ni pai kre thamani bangke nilitum dak sore chu arong ingdeng crazy foundation day ani lo lasi nilitum ajak ding plui pen kisik kidang non pinian bang nang nilitum dak nilitum manung same theklong po nilitum non bangke 80% an bangke nilitum kisik cidang bangke tang lo lasi nilitum ning thelo la non ke 80% plus tame 100% an ke chun po sin nilitum ning thelo apen ke kado kave Karbiang Long arat panstame jong sinar tum apordo putang pe la tum ladak pina bangke an san stame chulin ra proje pot tum stame la an ang siang sa stame nang chulun tha pusi nilitum RC committee mate reception committee hin man stame chuning rilo mate chophai lo di lapen berita pang dapon irai rongpi News 24 Karbiang Long.